Makanya tu engka tomatoa kasi de'na nulle marigagae, de'na nasale onroanna, de'na nulle timpo onroanna. Bahkan engka kasi tomatoa, de'na nulle sale onroanna, nateme alena. Wih, engka si anak-anak bora, tomatoa mamengngi. De'na mameng kasi indo'ta, ipalisumi sipa'na pada anana'e, apa kua memang kurupa tau. Sedikit demi sedikit, ipalisui modele'ta pada wettutta beccu, Bapak Ibu sekalian. Jadi tidak ada yang pantas kita sombongkan, Bapak Ibu. Man aksira zikra al-maut ukrima bis salas. Barang siapa yang memperbanyak mengingat mati, yakku maladde moki maringerrang lao ri amatengnge, tellu tuli, tellu kemuliaan Allah berikan kepada kita. Tuli meloki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai sara yang hadir pada malam ini. Yang kami muliakan yang membacakan ayat suci Al-Quran, Al-Ustazah Ummi Hayati, S.Ag., M.Sos. Yang kami muliakan tokoh agamata, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, kakanda saya yang memandu acara, dan seluruh keluarga besar almarhum tomatoa malebbitta rifakalebbi sumpulolota Bapak Ilham Jafar, yang mudah-mudahan pada malam ini, Bapak Ibu sekalian, dengan sama-sama satu nawaitun besar kita, ajaga mai ri wettu tuona ko lino, baik disengaja maupun tidak disengaja, pangkauka kedo-kedo, cappalila, mappassu ada-ada, nekke tersinggungki mapeddi nyawata, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, taddampengekka maraja kepada Bapak Ibu, nasaba saya agak terlambat datang. Magaribi mani, Pak, ulattu bolae pole Wajo, maccarama Isra wal Mi'raj. Jadi wasengngi Wajo-Wajo saliweng. Ternyata Wajo. Aja lagu pun. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah, yang pertama yang disampaikan oleh teman-teman malebbikki onnaro, almarhum ini termasuk adalah lise masigi. Iya ku lise masigi, Pak, namelo icabu nyawana, tidak dalam keadaan takut. Andaikan almarhum sewaktu mau dicabut nyawanya, maka dia akan berteriak, me nagore sininna keluargana, me nagore sininna anakna, ada anaknya. Baik. Maka dia akan berteriak dan mengatakan, "Mati bagiku adalah nikmat dari Allah. Mati bagiku adalah pammase pole ri Puang Allahu Ta'ala." Magi nakkeda almarhum nikmat pammase, de'na mitau wettunna icabut nyawana, apa tuli yakingi makkedai engkana bokong duppaika, termasuk bokonna sempajang berjamaahna dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu onroang napoji Puang Allah Ta'ala, iya. Ahabbu biladi ilallahi masajiduha. Termasuk onroang maladde napoji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu masigi. Dalam kehidupan sehari-harinya, almarhum ini adalah sempajang lima wattunna adalah masigi, Bapak Ibu. Sempajang lima wattunna lilaleng masigi. Termasuk pammase loppo Iye kuengka tau pappajokkai watakkalena nadapimui masigi mabberjama. Pammase loppo itu. Cuman, mabiasa idi marajji le mabberjama, engka situ setang mallino gora. Woi, aja mu marajji ladda, bosiwi. Muliwage suruga. Iko engka podakki koro Ustaz Anwar podangi makkeda, "Alhamdulillah, apa kudapimu suruga, pakkutanaku, pakkutanaku iya mudapi moga matu iko." Iya tu kuto malliweng engka arapa weddikki lisu, iyami ku de to maddapi, kosong-kosong. Almarhum, Pak, mohon maaf. Cuman bukan kita yang menjamin makkeda tamani almarhum dalam surga, tapi apalah napigau wattunna ko lino, Bapak Ibu sekalian. Maka yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, iyaro Anas bin Malik termasuk suro teppa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettu tudang-tudanna Anas bin Malik sibawa Nabitta, tappa engka to makkutana pole, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Lipatudangngi tu tauwe, makkedde sipemang, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Rasulullah menjawab, "Aja muakkutanangi kapan hari kiamat, tapi pakkutanaku, engka naga bokommu namelo kama lino, Bapak Ibu sekalian." Tega kimi makkatanni payaku kama lino kutania appala madeceng. Anroki melo lari yaku kama lino yaku tania Puang Allah Taala yobbi. Apa tu kumi tsunami, wedding mopi lari menre bulu. Cocok, Bu. Melo gare tsunami pole Wattaro, pole kampokku. Nadapi Penrang Kota, tolong siang menre asi bulu na paleteang. Tapi ku kama lino, anro komi makkatanni, bulu luttu pada kappa-kappae. Degaga yonro makkatanni, kecuali Puang Allah Taala, nekka amala madecetta ipigau wattutta ipaleppang ko lino. Jadi aja natuli muakkutanangi makkada, "Ustaz, ita-ita kagare ustaz e, appakku mate." Pakkutanana ustaz e, engka naga bokommu name mate. Aja natuli mupodangi keluargamu makkadai, "Appatta je mupajokka-jokka lo Makassar." Pakkutanana keluargamu, "Engka moga je doimu name jokka-jokka?" Ini Bapak Ibu sekalian, maka almarhum tomatoa malebbitta rifakalebbi, Bapak Ibu sekalian, dalam perjalanannya mulai ilemma sampai malam ini, engka kampung me nalawi. Degaga kampung me nalawi, Pak, kecuali suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sekarang dalam perjalanan, jokka-jokkani almarhum tuli engka anre-anre tuo sideppe'na, jokka-jokkani almarhum tuli engka wae tuo sideppe'na, nanrei, ninungi, de' nangka namadakka, de' nangka namaluasang ri ajokkanganna tama suruga, nasaba magai wettunna ipaleppang, de' napaja natanangi amal ibadahnya wettunna Bapak Ibu sekalian ko lino. Almarhum dalam perjalanannya, pajjokka-jokka almarhum, tuli engka pakkiringan duppai, Bapak Ibu sekalian. Magi na tuli engka pakkiringan duppai, de' nangka nabangkarro almarhum jokka. Apa ri wettunna ko lino, de' napaja nakkirangi amal ibadana, nakkirangi passidakkana, nakkirangi berjamaahna, nakkirangi puasana, sehingga ipaduppai maneng sininna kiring-kiringanna, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, Bapak Ibu. Maka saya tidak katakan kepada tiga anaknya almarhum, "Sukkuruki apa meninggal bapakta," semua laki-laki. Iya. Saya tidak katakan, saudaraku, anrekku, "Syukurki apa meninggal bapakta," bukan itu. Tapi saya hanya mengatakan malam ini syukurki karena masih ada orang hidup yang ditinggalkan oleh almarhum. Engka popa to tuo nasalai almarhum. Magani andaikan degaga to tuo nasalai almarhum, niga meddio, niga mekkafani, niga messempajangi, niga mellammai, niga meppasipulukki wenni. Tapi malam ini saya katakan syukur nasaba engka mopa to tuo nasalai almarhum. Istri, anak yang ditinggalkan, Pak, yang terus mengangkat kedua tangannya mendoakan bapak tercinta, suami tercinta sampai malam ini. Bukankah Rasulullah ketika melewati satu kuburan dengan sahabatnya, Rasulullah berteriak di belakang sahabatnya dan mengatakan, "Ya sahabatku, apparri-parriko mola yatu kibburu'e," mapparri-parri sahabat. Ketika kembali dengan kuburan yang sama dilewati, maka berteriak lagi Rasulullah, "Ya sahabatku, aja' na mapparri-parri mola yatu kibburu'e, Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, ri wettu laota musuroki mapperri-perri, lisutta de musuroki mapperri-perri." Makkeda Nabitta, "Andaikan telingamu dengan telingaku sahabat sama, maka engkau tidak mampu mendengarkan siksaan yang punya kubur ini. Tapi datang malaikat Jibril membisikkan di telingaku dan mengatakan, ada salah satu anaknya yang memanjatkan doa, yang mengaji, dan niat pahalanya untuk almarhum, maka diberhentikan sejenak siksaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka ketiga anak yang ditinggalkan oleh almarhum, yang pada malam ini harta yang paling berharga ditinggalkan ki bapak, bukan karena luasnya rumah atau besarnya rumah, tapi namo pekko loppona bolae ende, nasalekki bapata, muallagai, muabbagai, tatte cappu. Loang tana, muallagai, muabbagai, tatte cappu. Tapi harta yang paling berharga ditinggalkan ki seorang bapak yang tercinta adalah anak yang soleh dan soleha, yang degaga cappunya, yang selalu memanjatkan doa di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf. Tapi masih ada tuh surga duniata satu di ibunda tercintata. Saya hadir malam ini, de upagguruki, tapi saya kebetulan diundang ceramah, maka saya mengingatkan. Kalau kemarin-kemarin ibu dalam keadaan sakit, masih ada bapak yang jaga. Kalau kemarin-kemarin ibu dalam keadaan sakit, masih ada bapak bisa napanggil. Tapi besok-besok ketika ibu terbaring dalam keadaan sakit, maka degaga wedding nobbi kecuali idi tellu kasi anakna. Belum ada yang menikah nih? Sudah ada berapa? Dua. Tanya istrita na, mohon maaf. Saya ndak kenal istrita, tapi melalui ini. Besok-besok ketika ibuta dalam keadaan tua, idapi ni matoa kasi indo, seorang istri itu anggap sebagai ibuta ini. Aja lalo mekki nakenna pengaruh makkeda mallupai indo, engkalinga ndi kua. Iya wettummu najajiang indo ko lino, tabbollo kasi darana. Iya wettummu najajiang indo ko lino, de ibarakka taggattung ajena suwali yase kibburu yase lino, antara hidup dan mati. Andaikan malam ini tiga-tiganya kita gendong ibu baku ganti-ganti ki naik tanah Makkah, sampai tawaf berdarah-darah semua punggungta karena kita gendong ibu naik tanah Makkah. Andaikan Rasulullah masih hidup dan engkau bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah saya termasuk anak yang berbakti kepada ibuku? Saya gendong sampai naik tanah Makkah, sampai tawaf berdarah punggungku, ya Rasulullah." Maka Rasulullah akan menjawab, "De'pa nasebanding tokka-tokka ajemu wettummu natampu indomu dibulakan oleh Allah." "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan." Ajaga mai pabuai pussu linrota suju, pussu tuta suju, sappa suruga. Namuallupai makkada suruga mallinomu okko bolamu. Ajaga mai engkau keluar meninggalkan rumahmu, sibuk mencari wali Allah, tapi engkau lupa wali sebenarnya yang Allah ciptakan dalam kehidupanmu adalah kedua orang tuamu. Makanya saya harapkan yang kedua ini kepada seluruh anak yang ditinggalkan almarhum, saya tidak katakan malam ini syukurki apa meninggal bapata, tapi saya katakan syukurki nasaba engka mopa tau tuo nasala almarhum. Seluruh jamaah masjid yang tercinta yang di belakang ini, setiap Ramadan mungkin kita selalu mendengarkan suaranya almarhum. Setiap waktu kita selalu menyaksikan almarhum dalam masjid. Pak Bu, maloppo niatnya almarhum melo dapi kasi Ramalang. Maloppo niatna almarhum melo melleppa sipulung mopa anakna niakkia benena. Tapi apa? Okkoni mancaji agguruang lao ri aletae. Akuasanganna Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Andaikan istrinya mau ditanya malam ini, mulai hari meninggalnya, maka dia ni galakketta, maka dia akan mengangkat tangannya dan mengatakan, "Eh, malaikal maut, eh, Puang, ya pekko memuala kasi lakkekku mucabu nyawana, tapasukkurang ngasiula kale pura malang, pura melleppa kasi, nappa muala nyawana." Tapi persoalan mati di sini menjadi bukti, tania idi mator waktunna, Bapak Ibu sekalian. Tania tu idi mator, Pak. Andaikan idi mator waktunna amateang, yakin dan pasti nulle degaga pa to penrang mate, Pak. Tapi syukurlah dakidi to penrang idi napancaji Puang Allah Ta'ala amateang. Magani seandainya degaga amateang, Pak, ko Penrang, dena nalaki mammotoro ko lampu merae. Oh, sitoppo-toppo ni tauwe. Iyanaro lima, olekki contoh lima ki sibola, lima ki. Na 100 maneng taung umuru e degaga yaseng mate. Niga name sijampang. Engka manenni, Pak, lobe iku 100 taung umuru e. Lobe ni parengkalinga taccedde, lobe-lobe ni uttui taccedde, lobe-lobe ni lakkai taccedde. Iye makkukue, Pak, mohon maaf, Pak. Wedding mopa kitu mabatta maccarita makkukue, apa magala mupi. Iye makkukue wedding mopa mucobi-cobi ku imang de mulo massempajang, apa magala mopo. Tapi baja sangadie ketika tiba dalam dirita yang namanya wa jaa sakratul mauti bil haq. Bilal. Iklan, iklan. Saya ulangi. Ketika tiba besok-besok yang namanya sakaratul maut, pattau madang, de'na yulle marigagai, passangke galata. Passangke galata mallaga, passangke galata mannanna, tapi ku to mada paja sangadie, de'gaga me ipau ko timue, ipuada ko timue, kecuali man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Jadi ibu-ibu, imagalai mannanna, annanna memang niku. Ya, makanya saya itu teman-teman lebihku, Pak Ustadz Anwar, kalau ada ibu-ibu dekatku na magala mannanna, usappuru aroku makkeda, "Alhamdulillah Puang, tosea iya sideppeku." Iya, tosea itu magala mannanna. Emi kuang ke ibu-ibu kutanena pada mi mana bang, manu bangkoi pole cibuai. Malasa itu. Tapi iya kuengka ibu-ibu purani kama pukatte na mannanna mopa monri, lo sali nannana. Degaga to pura mesti kita. Degaga, alhamdulillah. Degaga to, Bu. Degaga to. Degaga mangaku. Iya napa e. Makanya pada malam ini, mohon maaf Bapak Bu e, Nabi mengingatkan kepada kita, "Aksiru dzikra hadimil ladzat, yaknil maut." Perbanyaklah engkau mengingat pemisah kelezatan-kelezatan yang ada dalam diri kita. Sewaktu hidupnya almarhum di dunia, Pak, waktu almarhum masuk pole ri tampuna indo, de' nulle marigaga, de' nulle marigaga. De' nulle timpui alena, de' nulle pajokkai alena, de' nulle pajamba patemei alena. Ingerrangi, makkada ku pole lau, pole lau pa berusiaki, engka tu maneng matu nengka watakkaleta lisu pada ananae wattutta biccu. Makana tu engka tomatoa kasi de'na nulle marigagae, de'na nasale onroanna, de'na nulle timpu onroanna. Bahkan engka kasi tomatoa, de'na nulle sale onroanna, natemei alena. Woi, engka si anana gora tomatoa mamangngi. De'na mamang kasi indo'ta, ipalisumi sipa'na pada ananae, apa kua memang kurupa tau. Sedikit demi sedikit, ipalisui modeleta pada wattutta beccu, Bapak Ibu sekalian. Jadi tidak ada yang pantas kita sombongkan, Bapak Ibu. Man aksira dzikra al-maut ukrima bis salas. Barang siapa yang memperbanyak mengingat mati, yakku maladde moki maringerrang lao ri amatengnge, tellu, tuli tellu kemuliaan Allah berikan kepada kita. Tuli meloki beribadah, tuli meloki taubat, dan yakin dan pasti hatita ingin selalu bersyukur kepada Allah, yakku maladde moki maringerrang lao ri amatengnge. Makanya dulu pada zaman Rasulullah itu, beberapa sebagian sahabat Rasulullah cara mengingat mati itu berbeda-beda caranya. Engka sahabatna Nabitta kai memang nigoro ilalang bolana. Jadi setiap masuk rumahna nita sigoroi maringerrang si lao ri amatengnge. Engka to sahabat, Pak, noki memang ilalang kamara'na, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi setiap tama kamara'na nita si aya'e, mesti lisu manekki. Engka to sahabat, Pak, dia gantung kain putih di atas pintunya. Aja namu dah. Jadi setiap masuk dia lihat kain kafan, mengingat lagi yang namanya mati. Ini Pak, sukkuru laddaki yakku yangkalinga mopi pengumumanna masigie tentang kematian. Cuman kalau di kampung saya itu, Pak, karena Bapak yang sering umumkan itu, pengumuman kematian, pengumuman apapun itu, Bapak yang selalu umumkan. Jadi engka nengka kupodangi bapakku, makkadaka, "Pak, de kupagguruki. Apa iyatu idi ananae, namo pekko tanrena sikolata, de to nawedding ipodang bapae bangngo to ko iko, Pak. Akko memang tu de massikola." Saya tanya bapakku, "Pak, de kupagguruki, Pak." Makkeda aga, Nak, kalau kita umumkan kematian di masjid, bedakan salamta dengan pengumuman biasa. Kare kenapa magi, Nak? Apa engka masyarakat, Pak? Nappaki massalamualaikum, tenreni, nasa sito mate. Itu kan tu masyarakat makkuaro. Hari Jumat pagi lettes mekke. Oh, kasi to mate tu mai. Jadi makkeda pekko pale carana, makkeda, iya ku baris, iya kalau pengumuman to mate, Pak, palappai bare sallatta, jadi nappaki mabbare sallang, nisseni to makkeda to mate tu mai. Jadi makkeda itu, oh, here pa yaku to mate, "Assalamualaikum." Wah, mau makkedani tau to mate tu mai. Ayemi ku malasi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Cappu beppana tukange, patane ba tukange mambai. Mai. Ini mau Bapak Ibu. Sukkuru laddaki ya kuangka mopi ro daccolitta telingata mampu mendengarkan pengumuman kematian. Itu tanda-tanda, Pak. Mengingatkan kita tentang kematian, Bapak Ibu. Ilalenna watakkaleta, de'na tuli magala matu daccolitta, de'na tuli magala matu tuta, tapi sedikit demi sedikit mesti nala taccedde-cedde Puang Allahu Ta'ala. Coba kita sadari malam ini. Dulu engka orowane, Pak, bapak-bapak, riolo romai. Namo lettu subuh maddoja, lala to matanna. Tapi makkukue namoni pura magaribi simangngaleng-alenana. De'ni sadari ero? Dulu engka tau baliwa galakna uttu'na, namo 2 jam majjekko uttu'na. Namakkedde, detto nangka namaddareki timunna. Tapi engka makkukue pae, de'pa nagenna sijam majjekko uttu'na, tappa makkedde matu, mette timunna. Uttu mapaddi timu tappa mi mate. Biasa ki mengkalinga ga, tappa makkedde, "Weh, weh, weh, mate ko, mate ko, mate." De'ni sadari ero. Pak, Bu, ustadz yang di depanta ini ceramah takziah tidak selamanya berdiri terus. De'na selamanya tuli tottong yolona jamaah macceramah. Usadari tu ya alaikum matu, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun ke depan nantinya. Engka to matu nengka, nala taccedde-cedde Puang Allah Ta'ala, gala wappunna dibulangkan oleh Allah. Maka ketika kita terbaring dalam keadaan sakaratul maut, de'gaga lebih cikangi ko timutta, ko doccolitta, kecuali kalimat, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah." Ya pala mana mone Budi? Iya. Beda, ini de kupaguru ya, hanya mengingatkan. Ini kan Ustazah Umi Hayati di KUA juga kerja. Saya juga di KUA, Pak. Ini biasa pada calon pengantin, napasisapi-sapi ro syahadat dengan salawat. Dipodangi ko penghulu Ustaz Anwar. Macam ko massahada me botting, kada magampang paji. Kada syahada ko gare, Allahumma sholli sholli. Makkeda paji salawat, yetu kada berubah ni kapale paji. Dena berubah iku metto mi di muapa lai. Aja na terus malalasa. Allahu. Allahu. Makkeda bali bolana, oto ko Pak, nare bali bola pole mattareka. Kada magi engkalinga re Allahu, makkeda atinrono, antalaginna lima pansina. Engka memang tu matu tau, Pak, liwani cokkana timunna mobbi Puang Allahu Ta'ala. Rabbana, oh Puang, witani paccallae Puangnge, wangkalingani paccallae. Palisuna kampokku penra Puang, mena toba, mena massempajang, melona massidakka, tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu. Tidak ada, Pak. Jadi, oh, bapak-bapak, aja lalo mala istilai, ah, yanu lagi, matoa manna massempajang. Mudapi moga alemu matoa mate. Ah, yanu lagi, matoa mani natama masigi. Pakkutanaku, andaikan engka majaminang, makkada matoa na mate tauwe, ammaling-malingko. Tapi degaga jaminang, Pak. Saya biasa umpamakan itu, biasa contohkan. Coba gare jawab, Bu. Kalau sanggara peppe mianre, otti aga sappa? Ku banda-banda? Ya ku barongko? Kuat itu. Di Kabupaten Pinrang ini, Pak, ada yang masih muda umurnya. Lebaraka sanggara peppe. Maka maloloi umuruna. Aja na tuli tomatoa ini musuro tama mabberjama. Tama no mabberjama iko, apa matoa no, macawe no mate. Pulangi tu malolo umuruna. Memang matoa ka, iko malolo umurumu, tapi garangi sanggara peppe game nanre malika mokko Penrang, tatti ko kujillo. Ini persoalan kematian, Pak, Bu. Dalam Mufassir Ibnu Abbas menjelaskan, 950 tahun, Bapak Ibu, Nabi Nuh berdakwah di dunia, 1050 tahun tuo ko lino. Sepanjang-panjang usianya Nabi Nuh pun tetap kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran mengatakan, "Innaka mayyitun." Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Ayat ini mau menyampaikan kepada kita termasuk pattasiai. Andaikan engka to makanja sipa'na, na de' namate, maka Rasulullah tidak meninggal sampai malam ini. Andaikan engka tau papabberejama na de' namate, maka almarhum belum meninggal sampai malam ini. Andaikan engka to maraji massempajang na de' namate, maka almarhum belum meninggal sampai malam ini. Tapi okkoni mancaji aggurangnge, meki marajing, de' to marajing, meki mamali-mali, de' to mamali-mali, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setengah dari 10, de' na tambai. Koni, koni. Saya ini, Pak, mohon maaf. Setelah ini, Pak, saya terus ke Parepare. Karena jam 8 pagi, Pak, saya punya acara di Bacukiki, di pesantren jam 8 pagi. Jadi, ko ka Parepare mabbanni Bapak Ibu sekalian. Jadi, tadampai ka paraja, pana mau meko gora itu. Kan ikut cari naik, kan ini kan cari. Ini yang paling terakhir saya sampaikan. Ibu, ibu-ibu jolo, Bu. Sempajang ki, Bu, nah? Kamu? Ki dong. Kutanya ki dulu, Bu. Mau ki masuk surga, Bu? Ayo, dia nak semangat. Mau ki masuk surga? Tongang. Apa nih? Aja dulu. Tidak ada orang dunia, Pak, kalau normal mui akkalanna ikutannya surga, pasti semangat semua. Yang jadi pertanyaan, ya ku marobbi surga, terkadang de' ku semangat. Tapi ku meki tama semangat manekki, tapi parobbina mi terkadang tidak semangat. Saya tidak larang ki, Bu, silakan bicara-bicara mungkin sibawa tetanggata. Tapi ya ku marobbi nero, pappisoni jolo di, matu ke sini lanjut. Tama jolo sempajang. Ya pole ku memu lanjut. Ya matu ku memu lanjut, si janci memang ya. Lo, ko si janci, na de' gaga ya halangi rupai. Ini mohon maaf, Bapak Ibu. Nah, aga melo ijawab, Pak, ku de' tu massempajang. Tania ya pasadar ki, ini betul tu pasadar aleta. Namo malaika maddanra ko Kabupaten Pinrang, sempajang ko, sempajang ko. Ya ku tania dibukka atitta. Pekko carata melo sadar, ku tania dibukka atitta. Tapi namoni nyarang sipolo, tau sipolo, maccenne ri Kabupaten Pinrang, sempajang ki. Ya ku dibukka atitta, mesti napanokka hidayah Puang Allah Ta'ala. Jadi mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan ya Allah. Engka de' nengka nalo masigi e, engka ni matu coro-coro ku subuh. Amin. Amin. Nah. Oh, pabbara jama metta. Jama tu engka muri baru. Muri baru. Nappanna lo masigi e, aja tammitai. Aja mitai. Aja simi-simi. Pengkatau tu pasi biji. Apa? Aja sama pero masigi memang ga. Aja musabici, Pak. Aja bani tammitai. Engka to tu kasi muri baru, nappa metta masita ko makka semakin mitai. Tadde pallisu pema. Iya tu ko muri baru, nappanna lo masigi e, madodo-dodo mopi tu biasa teppa'na. Natompoki siri. Tuli mutangngai, nde aga nasalai, Pak. Aja bani tammita jolo. Yang kedua, Bu, mudah-mudahan, Bu, sebelum kita tinggalkan tempat ini, doaki kepada Allah. Eh, Puang, kapu ya kasih lakkeku de' perasaan, Puang. Puang. Bu, mintaki kepada Allah. Tappa ipanokang hidayah wannie. Motoni lakketta matu manu jenni ku subuh. Yakku motoni lakketta mala wajenne kusubui. Khusus ibu-ibu, aja tammite lakketta. Aja si mulo monrinna melle. Ca, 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 ca. Amani lorongnge. Massempajani jagona, de gaga, Pak. Nale songkona dempareng de pajai. Ini Bapak Ibu. Jadi, niga pale pai. Saya mau apa? Termasuk yang masih muda dan sebagainya di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya tidak ragukan anaknya almarhum makkada de nassempajang. Dan warisan yang paling sesungguhnya natinggalkan ki bapak adalah sholat. Warisan yang sesungguhnya tinggalkan ki bapak adalah sempajang lima waktu. Maka jangan tinggalkan warisan itu, hidupkan warisan itu. Mudah-mudahan bapak malam ini dalam keadaan tersenyum menyaksikan anaknya duduk yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Ya, walaupun dalam hatita, mulai sebelum meninggalnya bapak, kita mau melo mopi sipulu-pulu bapak di waktu Ramadan. Melo mopi sipulu bapak nantinya setelah Ramadan adalah setelah Idul Fitri. Tapi yakin, niat mapaccinna bapak dapi Ramalangnge, yakin de kasi nadapi. Mudah-mudahan ipaduppangi ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Saya kan biasa pacarita dalam ceramahku itu. Ini diceritakan oleh salah satu guru kami dulu waktu kami kuliah. Engka, Pak, Bu, iyaro orane kasi, orane tomatoa, zaman-zamanna kasi, dia mempungut anu bekas, setelah itu dia jual. Dia timbang. Setelah dia timbang, ada harganya, Pak. Ketika 10.000, 5.000 nala, 5.000 masuk dalam celengannya. Noki ase'na celenganna, makkada tabungan haji. Apa melo de menre tana Makkah kasi. Berpuluh-puluh tahun seperti itu, Pak. Iyaro tu napigau berpuluh-puluh tahun. Suatu ketika ia istirahat malam di rumahnya, tappa engka nasu-nasu namau, liwa kanja'na ero nasu-nasu. Akhirnya ia bangun, Pak. Nasappa nasu. Ternyata de namabela pole bolana. Niga mannasu-nasu? Nenek-nenek mannasu-nasu, engka pona kasi matinro. Bertanyalah ini kakek, "Wahai nenek, aga munasu? Liwa kanja'na baunna." Maka nenek menjawab, "Iya kuya manre sibappoku halala, tapi kedi manre haram." Manengka halala? Iya haram. Nasaba iye kunasue manu mate kutte kasi ko tengngana lalangnge, degaga nawedding wanre sibawa appoku. Iyami namakanja tinrona appoku, nammau mani iye nasu-nasue, makkeda engka nawedding yanre, wahai nenekku. Massi nyawana kasi tomatoe kake'e. Lisu male celenganna ero pua mappulo-pulo taung mena setor menre tana Makkah, nabbakkai, nakokko doina, nalengnge nene'na sidakkangnge. Singkat cerita, di waktu itu pada ustaz naik tana Makkah pada saat itu. Di waktunna mattawapa i ustaz e, engka toni tero kake-kake pappulo-pulo mattawapa. Makkeda ustaz e, jokka pale kake'e. De napapaui, nalallu de nulle dapi de nulle runtui. Na hajjinna ipale iya ustaz e. Engka toni tero kake male hajjinna, nalallu de nulle runtui. Makkeda ustaz e, lisu pakampong kutanai, makkeda jokkaki pale tana Makkah de tapapaui. Sampainya kembali mattarru lo bolana kake. Assalamualaikum kake. Waalaikumsalam. Jokkaki pale tana Makkah de tapapaui. Mappala kasi di manna, wahai ustaz, liwa loppona cinnaku memmenre tana Makkah sapu Baitullah. Melo mattawafa ri gulilinna Ka'bah. Melo male hajjikku, Ustaz. Tapi mappulo-pulo taung kupasipulu doiku. Ternyata cedde kupenre aleku tana Makkah. Engka pale bali bolaku, appo niakkia nene, anni essoni napaja terri nassabari maluasang. Sininna doiku, kuassidakkangngi okkoro nene'e sibawa appona. Terri Pak Ustaz, aga naseng Pak Ustaz? Wahai kakek, de memang pana menre watakkalemu mattawafa ri gulilinna Ka'bah. Tapi engkani niat mapaccingmu yase, napatawafa Puang Allahu Ta'ala. Wahai kakek, de memang pana menre watakkalemu sapu Baitullah. Tapi engkani niat mapaccingmu yase sapu Baitullah. De memang pana menre watakkalemu male hajjimmu. Tapi engkani yase niat mapaccingmu napahajji mabrur Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan almarhum seperti itu. Yang kemarin-kemarin pas setiap Ramadan, engka asenna itappu laleng masigi massumbang. Engka toi, engka terru kasi mattarawe, engka terru kasi yengkalinga suarana mobbi kilo massempajang. Tapi niat mapaccina dapi uleng Ramalangnge, de nakesampai patakkalena. Tapi insya Allah niat mapaccinna ipaduppangi pahalana ri Puang Allahu Ta'ala. Maka saya harap ketiga anak yang ditinggalkan almarhum, harta sebagian sedikit pun, sebagian banyak, kasih masuk dalam masjid, walaupun tidak ada mi bapakta di dunia, Tapi seakan-akan engka mopi laleng masigi, apa tuli tappu asenna nasabari passidakka yang dikirimkan oleh ketiga anaknya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang insya Allah tinggal beberapa hari lagi, satu bulan lebih lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Yang namanya bulan suci Ramadan itu adalah tamuta. Yang namanya tamu kalau mau datang, Pak, pasti dipersiapkan sesuatu yang baik. Jadi, Bu, aja nih yang biar pada matu me musappai korammu, mattarawe mani matu panni tauwe, musappa toni korammu baja. Sehingga engkai podang ku Pu Imang, kada magi, Bu, Pak, lattu mo bacata, alhamdulillah Pu Imang, lattu mo bacaku, cuma de' nasempurna Pu Imang. Kada magai, iyaro korangnge ku bacae, lanya alif lam mim na sampai qul huwallana. Oh, catu pagai. Ini mohon maaf, Pak. Jadi alli memang ni korang. Pak Masuni itu kapa, allina baddai na korang. Cocok. Saya jadi na baddai. Apalagi yang biasa apa, skincare. Ya, skincare. Kasih asero, yo, pisulina kapang ya. Nah, itu korangnge, Pak, 70 sabbu, 50 sabbu, angkana ni runtu. Angkana ni runtu. Jadi, ajalah, aja ni rumpake, lanya alif lam mim na sampai qul huwallana. Be, andi-andi ki pakorang Bapak Ibu. Yang ini yang paling terakhir, Pak, Bu, karena kita tidak akan berjumpa nanti Ramadan. Pak, digaga jadwalku ku maccarama, Pak. Satu bulan full, Pak, saya lima malam di Sidrap, ada juga di Wajo, Pak, satu malam, di Sidrap banyak-banyak. Saya sampaikan memang kia, iya matu ku Ramalangi na mangaji ki, silakan mengaji, silakan mengaji. Cuman, Pak, Bu, maaf, na ku naccarama ni to yase, bija-bija ni mangaji, Bos. Engka to, wala talbis. Wala talbis. Megangi cengana na mangajinna. Ya, ko meko mangaji, ngaji ko. Ko meko mangkalinga ceramah, kalinga ko ceramah. Ah, engka to biasa, Pak, masigi ku lawi, Pak Imam. Puraku maccarama subuh, nala manenni Quranna, samanna degaga ko engkalinga hurupu Al-Quran. Cocok, cocok. Bisa janu, tapi laleng atitta to mangaji. Tapi mu maaf, Pak, Bu. Makanja-kanja tu kitab Qurangnge, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Iyapa namancaji sabbi Al-Qurangnge, Pak, kalau Al-Quran itu dibaca, Bapak Ibu. Ini mohon maaf. Dan mohon maaf, mulai anak-anak ipagguru memang ni Al-Quran lettu maloppo. Napasalamaki tu Quran, nakkeda darajat tu Qurangnge. Tanya Bapak Haji, Pak. Punya cucu namanya, anaknya, cucunya itu anaknya Ustaz Gani. Iya, Ustaz Amma Gani. Marepe ni pertama ilalang, biasa ni masuk televisi. Biasa ni lo umrah karena Al-Quran ini, Pak. Jadi, makanya Pak Imam, pangka tu biasa tradisi ko Penra ku purani tamma mangaji nani panre tamma ni. Aja panre tamma itu palari. Maka tu biasa pemuda ni palari, tapi mi panre tamma. Dan kan panre tamma, pui malari anak monro. Tuli pui mangaji lattu kulu Allah. Anak-anak. Gangkanna matu dai botting disuruh mangaji, disuruh baca kulu Allah, nabaca sa, tapi kul a'udzu birabbin nas najillo. Ini mohon maaf. Maka ketiga anaknya almarhum, setiap huruf yang engkau baca niat pahalakan untuk almarhum teman-teman kita. 30 juz yang engkau baca nanti di dalam bulan suci Ramadan, niat pahalakan untuk teman-teman kita yang dilakukan oleh almarhum. Wattunna Ramalang, almarhum mesti marajing mangaji. Almarhum biasa mappatamma, kisaga napatamma Qurangnge, waktunya Ramadan. Tapi almarhum de'na nulle kasi mappatamma, ya kutannia totona patammaka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, makkotong yang kapang sampaikan kelori di mana, banyak hal akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura pi matu millau doang apa, nappa ibagi ero beppae. Apa? Ya, mari kalau lagi tanya. Subuh. Jadi, pura pi matu nah, pura pi matu bagi beppae, millau doang nappa bagi beppae. Apa yang ku mabagi, mubagi memang itu millau doang, engka biasa tu, paling cobi-cobi. Maka daki di Allahummaghfir lahu. Aja. Pada saya kanan nana, no, mana ni beppae. Nah, mari kita berdoa, Bapak Ibu sekalian. Saya dalam doaku nanti, Pak, saya bahasa Bugis kan, bahasa Indonesia kan, supaya nanya almarhum kita sama-sama paham. Yang pertama, sebelum saya doa, hai anaknya almarhum, seperti yang saya sampaikan tadi, jangan kita pernah lupakan ibunda ta, jangan kita pernah lupakan. Biar itu bertingkat-tingkat kekayaan ta, tapi kalau durhaka kepada kedua orang tua ta, resmonrinna Puang Allah Ta'ala, aga mukkatenni maruntung, aga mukkaleja mesti marunrung. Yang pada hari ini tidak ada harapan besarnya bunda ta kecuali kita tiga. Tidak ada. Coba tanya bunda. Sewaktu masih hidup suaminya, masih ada harapan besarnya adalah suaminya. Tapi tidak ada harapan besarnya malam ini kecuali ketiga anaknya. Mana yang paling kakak? Ya, saya mohon maaf. Saya mohon maaf, saudaraku yang paling kakak. Kedua adekta besok-besok ketika hilaf berbuat salah, jangan pernah benci. Mana mi paling dengar nasihat adekta kalau bukan sama kakaknya? Kalau besok-besok adekta minta sesuatu, minta tolong sama kita, na degaga tappunnai, aja na sembarang punnai kasi. Sappuru ulunna anretta nappa punnai makkeda degaga ndi. Wahai adek, kalau besok-besok kakak naberikan ki nasihat, maka gembiralah, napoji ki tu kakatta. Iyami ku kebbauki anu salah, na de'na nimparakki kakatta, berarti nacaccaki tu kakatta. Wahai kakak, ketika berbuat salah ki besok-besok, na adek berikan ki nasihat, jangan pernah tersinggung. Manengka adek nasihatika. Tapi bersyukur ki kalau engka mopa anritta melo nasihatiki. Makanya mari kita doakan almarhum tomatoa malebbita Bapak Ilham Jafar. Mudah-mudahan almarhum ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, sebelum kami berdoa, kami beristighfar kepadamu. Aja mengka tabicawa-cawa onnang kami lalai, kami lupa kepadamu, ya Allah. Maka melalui istighfar kami kembali bertobat kepadamu, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan almarhum tomatoa malebbita Bapak Ilham Jafar. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puangku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, engka manenni keluargana almarhum makkaduae limanna. Taddampengi maraja sininna tassalanna almarhum, ya Allah, baik disengaja maupun tidak disengaja, ya Allah. Tempatkan di sisimu, ya Allah. Tempatkan dalam surgamu, ya Allah. Tapalappi-lappiang appalanna almarhume, Puang. Namaloang kibburuna, namasiang kibburuna, namaloang kibburuna, namasiang kibburuna. Istri yang ditinggalkan oleh almarhum, tapasabbara atitta, Bu, yakikki allioloni bali resota, tajakki ri pintu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bu, liwa tu ladde'na tapoji kasi almarhum lakketta, tapi tingngerreng, Ibu, liwa paladde'na mappoji punnana, iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan kami, tellu wijanna almarhume, Puang, tapancajiang ana yang saleh, ya Allah. Ana yang saleh, ya Allah. Oh, ana-ana almarhum, simase-maseki massilessureng, aja messijjakang nyawa, aja messisala-sala, simase-maseki millau doangeng duae pajajiatta. Iyaratu bapata kasi wettutta baiccu maneng, nabbea sirina sapparekki dalle hallala, maddara-dara kasi ajena, maddara-dara kasi limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie, sapparekki dalle hallala kasi bapata. Iyana bapata almarhum ri wettu baiccuta maneng, mabiasa mabballe kasi olona anakna, "Oh bapakku, puraniga manre, Pak?" Massomopa na, padahal maluasangi kasi bapata. "Oh bapakku, malasakiga, Pak?" Nakkadana bapata, "Madising mokana, nasaba de namerreppai kasi anakna." Iyatona kasi bapata mabiasa cenga ulunna mita baju baru, cuku ulunna mita sandala baru, de napassui doi'na, nasaba ningngerrang manengngi kasi wija-wijanna. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum saya serahkan kepada Bapak Kepala Sekolah untuk menutup acarata, mulai anak pertama, anak kedua, anak ketiga, berdiri, perlu ibu dan minta maaf satu-satu, silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yang adik, saya mohon maaf, perlu kakak dan minta maaf, nah, jangan kisah melupakan, silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Minallahi husnan wal itiklan, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.